Batasnya mana hilang kapalanya. Harus tangkal tuh kan. Walau kada sebatangan masuk, Ding ai, lah batasnya di mana? Kapalanya nih benyalam. Jangan dihayal pandai kam. Ini ilmu fikih ini lah. Jadi katakan, ulun guru ai jar kada sebigian masuk, inggan kapalanya aja. Nah, mbah itu kada keluar pulang. Nah, ini tadi ghayyaba hasyafata zakari, tinggalamnya hasyafah zakar, kapala. Kapala butuh sudah. Kapalanya lo paham ya? Kapalanya. Ini ilmu mana ya, kita sesalah mana-mana, kepala di atas kan Habib jar. Menurut masuk kepala Habib. Tapi benar lah. Nah, ilmu nih, ilmu. وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. قدرة الظاهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فصل في موجب الغسل. Ini satu fasal tentang masalah perkara yang mewajibakan akan mandi. والغسل لغة سيلان الماء على الشيء. Mandi itu secara bahasa سيلان الماء على الشيء, maalirakan banyu di atas sesuatu. Mandi itu secara bahasa. مطلقا, secara mutlak. وشرعا, nah, kalau secara hukum fikih, syariat nih, nang dimaksud dengan mandi napa? سيلانه على جميع البدن بنية مخصوصة. Mandi itu, yang dimaksud mandi di fikih ini adalah maalirakan banyu atas seluruh badan kita. بنية مخصوصة, dengan niat yang tertentu. Jadi kena bilanya berkenaan dengan mandi janabah, maka niatnya mandi wajib, فرضا لله تعالى. Bilanya babnya mandi sunnah, ya, seperti handak ke masjid hari Jumat, ya, sunnah mandi, mandi sunnah, sunatan kena tuh niatnya, kena pembahasannya. والذي يوجب الغسل ستة أشياء. Yang mewajibakan mandi itu, Bib ai, ada enam perkara. Jadi enam perkara ini, Pan ai, salah satunya ada, nah, ikam wajib mandi. Wajib mandi. Nah, ini penting nih, dangarakan, ya kan? Soalnya mun kada mandi wajib, nah, kada sah sumbahyang kaina. Kada sah sumbahyang, baca Quran berdosa kaina. Ayo, han. Kenapa berdosa baca Quran, Bib? Junub, urangnya kada barasih. ثلاثة منها, tiga, منها من ستة أشياء nih, maksud saya pula. Dari anam tadi, تشترك فيها الرجال والنساء. Nah, tiga perkara mana ini berhubungan lawan Ar-rijal wan nisa, bebinian dan lalakian. Nah, ini nang sudah kawin nih, mana berarti sidik nih. Ya kan? Tapi kan boleh jua dan harus jua tahu handak kawin kalo kan. Ya, handak kan ada yang pasti guru ai. Duitnya nang baru ini guru ai, ya kan. Nah, jadi berhubungan tiga perkara ini antara laki-laki dan bebinian. Wahiya, nah, nang pertama, ya kan? Nah, ini rami pang kira-kira kada mengantuk pian bab ini nah. Rami. Nah, iltiqaul khitanain. Nah, ya kan? Pertama nang mewajibakan mandi mana bertemunya dua sasunatan. Dua sasunatan. Paham jua. Ya kan? Paham ya kalo? Nah, kapala nang di bawah nang disunat tuh, di atas kada kalo? Nah. Wa yu'abbaru an hadzal iltiqa'i bi ilaji hayyin wadihin ghayyaba hasyafata dzakari minhu. Nah. Au qadraha min maqtu'iha fi farjin. Nah, ya kan? Nah. Wa yasirul adamiyul mulaju fihi junuban bi ilaji ma dzukira. Dan yang yu'abbaru asal kata dibahas buat saya murah. Jadi maksud pemandiran atau bertemunya dua sesunatan tadi, nah, apa itu lah maksudnya? Nah, jadi maksud bertemu dua sesunatan tadi, ya kan? Nah, ilaji hayyin wadihin, ya kan? Ghayyaba hasyafata dzakari minhu au qadraha min maqtu'iha fi farjin. Ustaz Saiful paham pang bahasa Arab, jadi ketahuan dulu sidin. Iya. Ya, oh, pikir mana ya? Jadi mana yang maksud ketemu dua sesunatan tuh, kai? Nah, ayo bahasa yang nyaman, kai. Tenggelam. Nah, masuk ya, leh. Masuk. Mengolok muara. Mengolok-olok lah, lebih baik. Ya kan? Amun memuas, ya, memuas kada apa? Memuas kada apa, selama mana kada masuk. Kedua, kada keluar. Kada wajib mandi. Kan? Kada wajib mandi. Memuas. Ah, memang muas kalau kan. Jadi memasukkan, nah, ya. Nah, hayyin, wadihin. Jadi nang pelaku urangnya ni, nang si laki nih, hidup, hayyin, hidup urangnya. Berarti wajib mandi nang laki nih, nang bini kaya gitu kan. Wadihin pulang, ya kah? Jelas alat kelaminnya, bukan khunsa muskil. Nah, itu ada pembahasannya kena nang bisi kelamin dua. Nah, ini nang laki-laki jelas kelaminnya, bini-bini jelas. Nah, masuknya kaya apa? Ghayyaba hasyafata dzakari. Tinggalam ai, mana ai? Tinggalam. Nang nyaman contoh nih, nih, misalnya nih, nih. Mau tahu kisir ini, Pak. Mau digawi ini. Ini, nah. Masuk ke dalam kemaluan bini. Nah, kemudian nang perlu dipahami, nah, ini perlu dipahami nih, jangan sampai salah pahami, Pak. Dikira kena lawan bini aja wajib mandi. Ya, si bungul ya, saya pun. Ulun guru, kaya apa guru? Waktu mau jualan jari dua kali melahung dah misalnya nih. Wajib mandi lah guru. Nah, dikiranya lawan bini aja nang wajib mandi. Mun melahung kada wajib inya, kada, artinya lawan siapa jua pun, naudzubillah min dzalik, perbuatan nang dosa tu lah, tetap wajib mandi. Wajib mandi. Nah, jadi hilang, karena masuk semunyaan. Keluar kah kada, bila masuk alat kelamin laki-laki ke alat kelamin perempuan, keluar atau kada, wajib mandi. Betul. Ghayyaba hasyafata dzakari minhu au qadraha. Masuknya tadi batasnya mana hilang kepalanya. Habis tangkal tuh kan. Walau kada sebatangan masuk, Dik ai, lah batasnya di mana? Kapalanya nih benyalam. Jangan dihayal pandai kam. Jangan dibayangkan. Ini ilmu fikih ini lah. Jadi katakan, ulun guru ai jar, kada sebigian masuk, inggan kapalanya aja. Nah, mbah itu kada keluar pulang. Nah, ini tadi ghayyaba hasyafata zakari, tinggalamnya hasyafah zakar, kapala, kapala butuh sudah. Kapalanya lo paham ya? Kapalanya. Ini ilmu mana ya, kita salah mana-mana, kepala di atas kan Habib ya. Menurut masuk kepala Habib. Nah, ilmu nih, ilmu. Makanya rame juga babnya ini ya. Inggih, nah, jadi minimal dikatakan jima' gitulah apabila masuk hasyafah zakar, kapala zakar tadi, nah, masuk. Nah, au qadraha min maqtu'iha, atau dipai dikira-kira kapala tadi ukurannya dari, nah, nih, min maqtu'iha, seseorang nang kapalanya hilang. Paham lah? Mungkin lagi harus mandi di batang, dikit-dikit buntal. Di pintangan kapalanya hilang. Nah, nah. Atau ada besunat kita mulai. Ya kalau ada besunat tuh. Iya. Kulup jua. Nah, di mana batasnya? Dikira-kira kapalanya tuh. Dikira-kira saukuran apa misalnya nih. Nah, masuk ke batang urang nang kada kapalanya tadi, wajib mandi. Ya kan? Masuknya ke mana? Fi farjin. Ke dalam lubang kemaluan bebinian. Nah. Wa yasirul adamiyul mulaju fihi junuban bi ilaji ma dzukir. Nah. Dan menjadi orang yang mulaju dibenamkan, ya kah, fihi padanya itu junuban, orang nang junub tadi, bi ilaji ma dzukir, dengan dimasukkan tadi, ya kah, apa nang sudah disebutakan di atas tadi, ya kah. Nah, jadi lakiannya junub, bebiniannya pun jua junub jua. Artinya nih, bukan hanya lakian aja deh, tapi biniannya nang dimasukakan itu tebol, ya jua junub tuh statusnya, adami nya hidup, lakian binian tadi hidup. Nah, amal mayit, mayit. Nah, ya kah? Fala yu'addu ghusluhu bi ilajin fihi, maka tidak diulang mandinya si mayit, ya kan? Fihi pada si mayit tadi, ghusluhu, ghusluhu, luhu, hu-nya itu kembali kepada mayit, bi ilajin fihi, dengan sabab di apa, dijima ya bahasanya. Purpose. Dijima. Misal, ini misal, misal ya. Pani ini dia kayak begawi. Misal kayak apa yo? Tukang rias mayit. Misalnya apa? Ada kan gawian itu apa? Rias mayit. Lain agama kita. Nah, takana misalnya nang mayit ni mati bebinian umur 20 tahun. Bungas pulang, ya kan, misalnya nih. Ya. Nah, nauzubillah min dzalik, tadawi misalnya, ya kan? Memang muslim kan misalnya bininya tadi, maka kada wajib diulang mandinya si mayit tadi. Ini kada, pokoknya mayit itu kada ada hubungan lawan nang hidup. Ini mayit sudah dimandihi misalnya nih lah. Mandi kita mayit urang Islam nih, misalnya binian tadi, ya kan? Nah, Pani misalnya jadi guru, tapi guru nang camuh, jamaahnya nang mati, binian anum, disuruhnya keluar berataan. Ya kah, aku handak menyampaikan ruhnya nih langsung dia. Oh. Ya pani nih Allah Ta'ala. Jadi nang lain keluaran dulu aja. Keluaran sudah mandi, pada mayit binian tadi itu sudah mandi sudah, ya kan. Ditutuinya, ya kan, ditutui pani. Ya kan, nah kada wajib mengulangi mandi si mayit. Paninya pang guru wajib mandi. Nang hidup, nang bersangkutan hukum tuh. Ya kan? Ada riwayat mana ya? Yang digelar Ustaz Saiful Ibnu Mayit. Nah, mun kada khilaf nama sidin Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad, ya kah? Al-Baiduri kah? Ad-Dimyati, orang Mesir. Jadi mana abah sidin ini meninggal, sidin belum lahir tapi meninggal. Kan Muhammad bin Muhammad, berarti abah sidin Muhammad jua nih. Ad-Dimyati, orang Mesir, meninggal. Jadi seorang ulama jua sidin nih. Allah Ta'ala hendak menunjukkan kekuasaan sidin, kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi di riwayat itu, imbah tuntung dimandii, abah sidin yang meninggal nih minta maaf, itu si Utuh Longor cagit masih kayak. Ampun abah sidin, Bangun. Bangun. Sidin permisi. Bangun. Ayo. Jadi, ini kalau nanti kalian nanti lihat tuh lain juga ya. Ini ulama nih, ini kami saya mau ngaku ulama. Nah, jadi ulama nang saat itu jua mungkin mendapatkan ilham bahwa memerintahkan bini sidin, bini ulama nang meninggal Syekh Muhammad nih, untuk melakukan hubungan suami istri. Itu caranya untuk maampihi nang bangun jakar sidin tadi tuh. Ya, beduaan kada nang disaksikan urang banyak kan. Beduaan, beduaan kaya urang melakukan hubungan suami istri sudah tuntung, nah jar maulama. Jar maulama. Nah, dia kan sudah tersimpun sudah kuburakan. 9 bulan dasar melahirakan bini sidin tadi. Iya. Iya, berarti ya Imam Muhammad bin Muhammad Ad-Dimyati. Ada salawat kalau terdengar di salawat sidin ada. Salawatnya itu dibaca tujuh kali. Nah, itu fadilahnya nyaman hidup dunia akhirat. Ada ingat pun salawatnya ada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatimir rasuli, apa kaya itu lah, ingat ulun. Sidinnya sudah mandi, kadada bab lagi untuk maulangi mandi si mayit tadi. Nah, bini sidin nang wajib mandi kena. Nang hidup, nang hidup. Kan nang bilang urang sudah dimandiakan, sudah barasih, nang dudi ini beda kelamin, boleh kawin mencium lawan si mayit, kada apa-apa. Inya kadada urusan lagi nang mayit nih. Kita nang hidup aja, ya kan? Nang hidup aja tuh. Nang kita baudu mencium nang meninggal nih misalnya nih, nang kita boleh kawin, kita nang kada baudu, nang mayitnya kada urusan. Kada urusan, ya kan? Misalnya pang, mana mayitnya nang mandi sorang, sah lah. Fikih. Ya. Mutawatir kisahnya nih. Arti mutawatir itu banyak riwayatnya. Al-Imam Ahmad Al-Badawi. Bi Rasulillahi wal Badawi wa rijalin min Bani Alawi salaku fi manhajin Nabawi bi Rasulillahi wal Badawi. Nah, ini salah satu kutub nang luar biasa pangkat kewalian sidin. Nyaman Allah Ta'ala mahandaki itu kam mau kepala memaham. Mun urang kada percaya karamat, dusta banar. Mana ada mayit hidup pulang. Mana ada mayit misalnya kawa mambari anak lawan nang hidup, amun memaham lawan akal. Mun Allah Ta'ala mahandaki apa habar? Iya, Nabi Isa kawa mahidupakan urang mati. Allah Ta'ala mahandaki. Ayo. Iya. Mun umat Rasulullah kan, ya Tuhannya Allah Ta'ala jua kalo. Nabi Isa tu Tuhannya siapa? Allah Ta'ala. Diberikan mukjizat kawa mahidupakan urang mati. Umat Rasulullah ni pang. Rasulullahnya pang Mutawatir jua kitab, ada hadisnya, oh pernah mahidupakan nang sudah mati jua. Umat sidin pang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bisa jua mahidupakan urang mati. Sama Tuhannya Allah Ta'ala. Jadi Syekh Ahmad Al-Badawi itu karamat sidin sampai kamari lagi, imbah maninggal kada hakun sidin urang lain mamandii sidin. Kada handak malihat aurat sidin, itu khususiat ngarannya, mandi sorang. Sah lah di fikih, sah. Bila ada mayit mandi sorang, sah mandinya. Urang wali, amun wala maambil gayung, manawai pamandian. Ya. Fikih itu, fikih itu. Jadi sah aja mandi orangnya yang meninggal, memandii dirinya sorang. Allah Ta'ala mahandaki, ya. Wa ammal khunsal musykilu fala ghusla alaihi bi ilaji hasyafatihi wala bi ilajin fi qubulihi, ya kah? Nah, ada pang khunsa musykil yang kelamin ganda. Musykil tu kada tahu kita binian kah lakian nang ini nih. Kada tahu kita, ya kah? Nah, maka tidak wajib mandi baginya dengan sebab memasukkan hasyafahnya ke dalam, apa, kemaluan orang binian lain, ya kah? Dan tidak pula sebab dimasukkan urang inya itu ke dalam kamaluan depannya. Inya dua bisi kelamin mana ya? Kelamin lakian ada, kelamin binian ada di dirinya tu lah. Khunsa musykil ni asli, asli ni, ya kan? Jadi inya maanu urang kada wajib mandi, urang maanuinya, inya kada wajib mandi jua. Kenapa? Kada diketahui mana aktifnya ni nah. Nah, kelaminnya ni mana aktifnya ni, inggih. Kelaminnya ni nang aktifnya, ya kan? Jarang ngalih banar mencari ni. Nah, ngalih. Ya kan? Wa minal musytaraki. Nah, dan setengah daripada nang tiga bersyarikat tadi, nang pertama tadi, bahasa ringkasnya, jimaknya laki-laki dan perempuan, lah, batasnya masuk kepala kemaluan atau kada kepalanya, batangnya sekira-kira ukuran kepalanya, kepala zakar atau kemaluan laki-laki tadi, ke faraj, kemaluan bebinian, ya kan? Baik itu secara halal atau naudzubillah min dzalik haram, wajib mandi. Itu bahasa ringkasnya dari pembahasan tadi. Nah, nang kedua pang, wa minal musytarakin apa, inzalu ay khurujul maniyyi min syakhsin bighairi ilajin. Nah, wa in qallal maniyyu ka qatratin walau kanat ala launi dami. Nah, nang kedua apa nih, nang berhubungan lakian binian nih, kebiasaan nih, ya kan? Nah, inzalu ay khurujul maniyyi, keluarnya banyu sperma. Wa in qalla, sekalipun sedikit, buat saya mulai banyu mani tu nang keluar, kada nang banyak mencurat banar tu kan. Nah, ya kah? Ka qatratin, seperti setetes haja keluarnya nih, ya kah? Nah, walau kanat ala launi dami, sekalipun adalah atas warna darah. Ini darah jadi. Tapakai banar. Ulihnya senten ini. Oh, ini berapa kali sehari bilang saut karing dalamnya. Kebanyakan bibir. Anu, kurang pemasukan juga, kalau pengeluarannya. Jadi kada bagus tuh, terlalu tuh leh. Terlalu tuh kada bagus tuh leh. Kali mau ini jawabin. Nah, walau kana khariju bi jima'in pang au ghairi bi yaqzatin aw naumin bi syahwatin au ghairiha. Nah, walau kana, sekalipun adalah keluarnya tadi dengan sebab jima. Nah, sudah tadi. Nang pertama tadi, keluar kah kada tadi kaya sperma tadi, bila sudah masuk batas kepala wajib mandi. Keluar kah kada kah? Nang ini bilanya jima dan keluar, nah, wajib jua mandi. Artinya ya kan sudah jima keluar pulang. Ada di atas tadi jima aja kada sampai keluar sperma, wajib mandi. Nah, Au ghairihi, atau dengan selain sabab jima. Nah, nang dua laki bini apa lah? Misalnya nih, Sidik, misalnya bininya datang bulan. Mana ya? Nah, Sidik nih mau kepala dah, 3 hari parai dah misalnya. Misalnya, itu laki bini kalau apa? Mana ya? Amin, apa bahasanya tuh? Ya apa? Hah, apa? Manual tuh. Manual, ya, manual. Dimanualakan bininya. Nah, ya kan? Ini makasih juga. Ya kan? Dimanualakan ya, itu saya buat. Nah, pakai ya kan? Sabun. Pakai minyak kita gitu. Bisa kan ya, nah. Bisa. Baby oil gitu. Nah, misalnya keluar apa nih? Ini bukan ghairihi, ghairi jima. Keluar sperma tadi wajib mandi, ya kan? Ghairihi, bukan ghairihi yang tadi kan, walau kana al-khariju bi jima'in, dengan sebab jima. Keluarnya sperma dari sebab jima, au ghairihi, au ghairi jima. Nah, ya, tadi dikocokakan bini tadi, ya kan? Atau panis orang ngocok sorang misalnya, wajib jua mandi, wajib jua mandi, ya kan? Nah, fi yaqazatin, pada alam jaga. Alam jaga ini kan paham lah kan? Ini kan beristilah. HP kehidupan film itu. Nah, tangan ikam aktif, keluar itu beristilah ini ya, khusus namanya wajib mandi. Au naumin, atau ikam dalam keadaan guring panai, tamimpi, tamimpi diperkosa Ariel Tatum. Wah. Iya kan? Oh, ada. Nah, keluar wajib mah mandi. Bisyahwatin, baik itu dengan dorongan ada syahwat nafsu kita, ya. Nah, au ghairiha, atau kada. Pani misalnya diperkosa bebinian. Paninya kenapa nih, Pak? Tidak. Hansip, tolong hansip. Belum masuk. Ini sudah masuk sip, sip, sip. Nih, jadi bisyahwatin memang dorongan nafsunya ada atau ghairiha ada, ya itu yang kayak diperkosa apa nih tadi? Jangan ya, Pak, ya. Aku takutan lawan Allah Ta'ala. Wah. Ya. Kuat gitu lah. Nang perkosa orang nang lima. Apa ya, Pak, nih? Ya, nah, misalnya nih. Nah, misalnya anu dia, Pak, nih, lalu inya anu memperkosa ikam, nah, sampai ikam terkeluar, nah, baik itu dengan syahwat ikam, kehendak ikam atau kada, tetap wajib mandi. Oh, iya, iya. Min tariqihil mu'tadi, keluar dari, keluar sperma tadi, baik dari jalan adat kebiasaannya, ya, seperti dorongan syahwat tadi. Nah, au ghairihi, atau selainnya, selain yang teradat. Apa maksudnya? Ka'an inkasara sulbuhu fa kharaja maniyuhu. Misalnya orang nih, apa ngarannya, tegugur kah misalnya nih, leh. Nah, inkasara sulbuhu, lalu pecah tulang iganya. Nah, fa kharaja maniyuhu, keluar banyu maninya. Sulbi. Nah, jadi lakian ini di sini, di sulbi ini banyu maninya. Nah, banyu maninya, ya kan? Kalau binian tuh dari atas sini sumber banyunya tuh. Makanya lakian ini kada, apa, bukan kurang lah, terlebih perasa perempuan kepada anak daripada laki-laki. Nya teparak pada nang itu. Pada kamaluan lawan sulbi ini kan parak juga itu, kalau laki binian di sini. Parak minta bagian dadanya, parak hati, bagian sperma. Jadi dia, apa bahasanya tuh, kuat ikatan tuh. Nah. Jadi kan kebiasaan memang Lebih perhatian mama daripada abah. Kebiasaan kebanyakan persentasenya perhatian lawan anaknya terlebih perhatian si mama, kuitan bini daripada kuitan laki, kebiasaan. Karena itu memang sunatullah, karena sulbi ini apa, mani laki-laki maka ada di sulbi, parak lawan kemaluan, kadang bebinian bisa di hati, di susu, nah, benar. Jadi parak lawan hati, terjauh alirannya daripada kemaluannya. Lalu itu tadi kuat ikatan tuh, biasa, kebiasaan. Nah, jadi seseorang tadi keluar dengan sebab syahwat atau karena misalnya pecah iganya tadi, ya kan, tulang iganya lalu keluar sperma, wajib jua mandi, ya kan. Wa minal musytaraki pulang al mautu, nah, illa fi syahidi, orang nang meninggal wajib mandi, siapa nang wajib memandii? Nang hidup. Mun nang tadi misalnya sidin memandii seorang diri sidin, boleh aja jua, ya kan? Illa fi syahid, kecuali orang nang mati syahid, orang nang berjuang di jalan Allah, ya kan? Syahid dunia akhirat yang berjuang. Wa tsalasatun takhtassu bihan nisa'u. Nah, tiga ini panai berhubungan lawan bebinian. Nah, ini baca terusnya. Dikai, ya kan? Wa hiyal haidu, penyebab jadi mandi bagi bebinian apa? Haid, artinya, kecepulah betuntung haid bebinian nih, berasih. Sudah panai? Berasih dari haidnya, wajib mandi. Nah, sekedar info, ya kan? Bebinian itu paling lama haid itu 15 hari dengan malamnya, paling lawas dikai. Nah, ya kan? Kebiasaan 7 hari lawan malamnya. Arti kebiasaan tu, Beb, kebanyakan bebinian persentasenya, umpama Ustaz Saiful, 80% bebinian di dunia ini haidnya 7 hari dan malamnya. Nah, nang paling lawas 15 hari dengan malamnya. Paling sebentar sehari semalam. Ada tuh bebinian tuh nang sehari semalam, Bib ai. Haid hari kedua sampai hari ke-15 kada lagi keluar. Sehari ja. Nah, jadi di fikih itu pulang, seandainya, Bib lah, darah haid yang sehari dikumpulakan nih, darah haid nang 7 hari dengan malam bebinian nih, lawan nang 15 hari dengan malamnya, seandainya dikumpulakan, Bib ai, sama banyaknya. Nah, itu. Jadi artinya ada nang keluarnya cepat, cepat jua inya berasihnya, ada nang sedang 7 hari 7 malam, ada nang lawas tadi. Jadi bila lewat 15 hari dengan malamnya, keluar masih darah, maka dinamakan darah istihadah. Jadi kayak perlu jua mandi, anu tahu bini tuh. Yang jar, hari ke-16 dah ni jar, jar bini tuh jadi kayak masih aja keluar darah, ya kan? 15 hari sudah. Nah, maka itu dinamakan darah istihadah. Wajib mandi, wajib sumbahyang. Bilanya bulan Ramadan wajib puasa. Walau darahnya keluar terus, itu dinamakan darah istihadah atau darah penyakit. Pendarahan. Pendarahan, misalnya itu, ya kan? Nah, jadi tuntung haid, di mana mengetahuinya, bro, haid itu berasih? Nah, nang pertama dengan hitungan hari tadi. Bila 15 hari 15 malam, nah, tuntung sudah, ada kada dah, ada lagi kada? Nah, nang di bawah 15 hari 15 malam, nang 7 hari nih, berasih dah yang ai, jar bini misalnya lah. Anu, caranya kaya apa? Ambil kapas. Nah, udah ambil kapas, apa ngarannya, diletakkan di kemaluan bebinian tadi. Handak, ya kan, bilanya diambil, berasih kapas itu seperti awal diandak putih, berasih itu sudah. Tapi bila masih ada bercak, nah, nodanya masih, berarti masih haid lagi nih. Ini nang belum mencapai 15 hari dan malamnya. Bila sudah berasih, mandi wajibnya sudah. Jangan dicucuk, Bu. Bini Habib, bini Habib. Tapi jangan pian nang manuakan. Mun pian nang mapasik, lah. Mandi wajib berdua. Iya kan? Dibuang habis papasnya. Nah, iya. Nah, أي الدم الخارج من امرأة بلغت تسع سنين. Nah, jadi nang dimaksud haid tadi, Beb, darah nang keluar dari perempuan بلغت تسع سنين, sampai usianya 9 tahun. Nah, ya kan, 9 tahun bebinian tuh bilanya keluar darah haid. Nah, apa namanya? Balig nih sudah. 9 tahun. 9 tahun. Batas itu, batas usia nang minimnya, ya kan? والنفاس, darah nifas. Napa itu darah nifas? وهي الدم الخارج عقب الولادة. Darah nang keluar nang maimbahi. Nah, maimbahi itu sesudah, ya kan? Sesudah wiladah, melahirakan. Nifas ngarannya. Ya. فإنه موجب للغسل قطعا, maka secara pasti mewajibakan mandi tanpa ada beda pendapat ulama, ya. والولادة المصحوبة بالبلال موجبة للغسل قطعا jua nih. Nah. والمجردة عن البلال موجبة للغسل في الأصح. Jadi nifas tadi lah darah nang keluar ketika bebinian melahirkan, tuntung melahirkan maksudnya. Nifas. Nah, darah nang maumpati inya ketika bayi keluar, mana wiladah ngarannya. Darah wiladah. Jadi binian itu tiga, ada darah haid, nang kaya kebiasaannya. Ada darah nifas, imbah tuntung baranak, keluar bayi tuh. Nah, itu keluar darah kan. Nifas ngarannya nih. Nah, nifas ini paling setumat selahzah, sekali keluar darah habis sudah. Kebiasaan 40 hari 40 malam. Paling lawas 60 hari dengan malamnya. Nah, ya tak kalau dibatuk-batuk lebih baik. 40 hari. Itu. Sabar aja dulu, mun bini saikung saja boleh. Mun dua, ada cadangan lah. Handak datangi bini nang anum, aduh datang bulan. Nah, ayo baburu. Cari nang ketiga. Ya kan, mencari itu, lihati dulu, takuni dulu. Haid kada tuh. Itu kan tergabung keempatnya bini, nang saikung wiladah, nang saikung nifas, saikung haid. Nah, iya kan? Misalnya nih. Haid pas kami pulang. Nang kada mau dia malam kalu itu lah. Keempatnya. Nah, jadi kita lah membedakan nifas, darah yang keluar setelah si bebinian melahirkan. Sampai 40 hari, sampai 60 hari nifas. Nah, wiladah tadi pang darah nang manggiring si bayi. Bayi keluar ada darah wiladah ngarannya. Jadi seandainya kada lagi keluar darah pang, ya kah? Nah, masuknya itu di nifas nang selahzah tadi. Tatap wajib mandi. Seandainya pang buruk kada keluar darah, berasih bayi keluar, darah kada keluar. Wajib mandi lah, Bu. Binian nih. Wajib lah kan. Darahnya kada keluar apa nih? Sedangkan syarat tadi darah keluar. Ada ini anak nang keluar kada ada darahnya. Wajib mandi lah. Tatap wajib mandi. Di mana wajib mandi? Keluar meneh aja wajib mandi, apalagi anak nih bukuan meneh. Kalau darah kada keluar, tetap wajib mandi. Ya. Agennya. Agennya. Nah, wajib mandi, ya kan? Nah, والمجردة عن البلال موجبة للغسل, ya kan? Seseorang yang melahirkan barasih dari kondisi kada ada darah, tapi nya melahirkan anak, anak tadi bukuan meneh tadi, maka wajib juga binian tadi mandi, ya. Jadi katakan pernah misalnya mimpi basah, wajib mandi. Diusahi seorang bila keluar sperma wajib mandi. Hubungan suami istri bila masuk batasnya hilang kepala, kemaluan laki, keluar kah kada kah, ya kah, sperma nih, wajib mandi. Apalagi mun keluar, ya kah, batasnya di mana? Di kepala tadi. Adapun orang nang bujang, bilanya mimpi basah, salama kadada bukti, mana ya? Paham ai ikam, guru ikam, ikam ma-WA aku nih, ulun mimpi basah nyaman banar guru ai pah. Ini bilang pah, ini asli guru ai, kaya pah ulun bilang, artinya ulun biar aja nah, kena dulu kawin asal rancak mimpi basah aja. Tiap malam pasti guru ai, ya kan? Jadi jar ku mana, apa ada buktinya pan? Tapi adakah bakas sperma? Kada, guru barasih. Inggih, tapih karing, ulun baguring tiap hari batapih, guru ai, basalawar katok, basalawar katok pang kadada jua. Di salawar katok kadada, di tapih kadada. Anu pang pan jaku, coba di dinding pang pan lihat deh. Oleh ikam higau, ikam pacul salawar, ikam kada sadar. Tapih ikam singsing, oh ada di dinding itu. Babakas jadi kaya amur nih, mana misalnya, ya kan? Nah, wajib mandi. Tapi bila kadada buktinya, mana? Kada wajib mandi. Jadi itulah bedanya anu ihtilam tadi, bila ada bukti wajib mandi. Adapun urang suami istri, bilanya batas kepala tadi masuk, keluar kah kada kah sperma tuh wajib mandi. Ya toh. Nah, kemudian faslun wa faraidul ghusli salasatu asya. Ya kan? Nah, fardu kewajiban mandi. Nang wajib kena nih, apa mandi wajib nih, punya apa fardunya atau rukunnya, kena ada sambung di minggu depan. Kita dari kitab Datus Putih.